La porte s'ouvrit dans un craquement sourd. Comme un cri étouffé dans la nuit parisienne. Et là, sous la lueur vacillante d'une lampe de chevet, je la vis, Élise. Ma belle-fille. Les poignets liés par une écharpe de soie noire à la tête de lit. Les yeux brillants de larmes et de défi. Son corps arqué dans une supplique silencieuse qui me transperça le cœur comme une lame. J'avais cru entrer pour un simple bonsoir. Un geste maternel banal après une journée d'absence. Mais ce que je découvris dans cette chambre aux murs tapissés de livres jaunis et d'affiches de films d'auteurs était un abîme de désirs refoulés. Un appel au secours masqué en provocation qui fit vaciller le sol sous mes pieds. Dans cet instant suspendu, où le parfum de jasmin de son cou se mêla à l'odeur métallique de ma propre peur, je compris que notre lien, forgé dans le mensonge d'une famille recomposée, allait se briser en mille éclats irrécupérables, nous entraînant dans une spirale de passion interdite où l'amour et la culpabilité danseraient une valse mortelle. Paris. Cette ville de lumière trompeuse et de ruelles sombres avait toujours été un théâtre pour mes illusions. J'étais Claire Moreau. 42 ans. Une galeriste d'art installée dans le Marais. Veuve depuis 5 ans d'un accident absurde sur l'autoroute A6, un camion qui avait dérapé sous la pluie, emportant mon mari, Antoine, et laissant derrière lui un vide que j'avais tenté de combler par des expositions frénétiques et des verres de vin rouge solitaire au café de Flore. Élise, sa fille de son premier mariage, avait alors 17 ans. Une adolescente rebelle aux yeux noirs comme l'encre des poèmes de Baudelaire qu'elle dévorait en cachette. Française jusqu'au bout des ongles. Née à Lyon mais transplantée à Paris par la folie des amours de son père. Elle portait en elle cette fierté gauloise matinée de mélancolie provençale héritée de sa mère décédée trop tôt d'un cancer foudroyant. Moi, Claire, originaire de Bordeaux, avec mes racines catholiques tièdes et mon accent du Sud qui trahissait encore mes origines modestes. J'avais hérité d'elle comme on hérite d'un tableau maudit, belle à en crever, mais piégée dans un cadre trop étroit pour sa sauvagerie intérieure. Les premiers mois après le mariage d'Antoine et moi avaient été un simulacre de normalité. Élise m'avait accueilli avec un sourire poli, mais ses regards en coin, chargés de cette intelligence acérée qui la faisait ressembler à une jeune Simone de Beauvoir en herbe, me mettaient mal à l'aise. Elle étudiait la littérature à la Sorbonne, rêvait d'écrire des romans qui secouraient les conventions, et passait ses soirées à fumer des gauloises sur le balcon de notre appartement haussmannien, surplombant la Seine qui charriait ses secrets comme un fleuve de regrets. Je l'observais de loin, admirant sa grâce féline, sa façon de rejeter ses cheveux noirs en arrière d'un geste las mais royal. Et je me disais que le temps effacerait cette distance. Mais le temps, ce traître, n'avait fait qu'aiguiser les arêtes de notre relation, transformant le respect en une tension palpable. Un fil tendu entre nous que le moindre souffle pouvait rompre. Ce soir-là, rentrant plutôt d'une vernissage au centre Pompidou où les toiles abstraites de Rothko m'avaient laissé un goût de vide existentiel, je gravis les escaliers en colimaçon de notre immeuble du 5e arrondissement, le cœur alourdi par une migraine naissante. La pluie fine de l'automne tombait en rideaux sur les pavés luisants. Et je rêvais d'un bain chaud, d'un roman d'Amélie Nothomb pour m'évader. Élise était censée être seule. Son petit ami du moment, un étudiant en cinéma nommé Lucas, avait rompu la veille au téléphone, la laissant en miettes. Du moins c'est ce qu'elle m'avait confié d'une voix brisée au petit déjeuner. J'avais hoché la tête, murmuré des mots de réconfort maladroits. Mais intérieurement, une pointe de jalousie irrationnelle m'avait piqué jalousie pour ce garçon qui touchait ce qu'elle était. Cette fleur sauvage que je n'osais approcher.
poussant la porte de sa chambre sans frapper, une habitude née de ces années où elle était encore une enfant. Je fus assailli par un silence oppressant, brisé seulement par le tic-tac d'une horloge comtoise héritée d'Antoine. Et là, sur le lit défait au drap de lin froissé comme une mer en tempête, Élise gisait, attachée, vulnérable et pourtant impérieuse dans sa nudité partielle. Son t-shirt relevé jusqu'aux épaules révélait la courbe douce de ses seins. Son ventre plat marqué d'un tatouage discret, une phrase de Virginia Woolf en cursive, « Lock up your library if you like. But there is no gate. No lock. No bolt that you can set upon the freedom of my mind. » Ses jambes, gainées de barésie déchirées, étaient écartées en une pose qui hurlait l'invitation et la détresse. Ses yeux de jet qui m'avaient toujours hypnotisé, me fixaient avec une intensité qui me cloua sur place. « Claire » murmura-t-elle. Sa voix un filet de soie déchirée, chargée d'un mélange de honte et de triomphe. Je sentis mes genoux fléchir. Mon sac à main glisser de mon épaule et s'écraser au sol dans un bruit mat, libérant un flot de catalogues d'art qui s'éparpillèrent comme des feuilles mortes. Mon esprit hurlait de reculer, de refermer cette porte sur l'abomination. Mais mon corps, ce traître, avança d'un pas, puis d'un autre, attiré par le magnétisme de sa peau olive luisante de sueur, par le rythme saccadé de sa respiration qui faisait monter et descendre sa poitrine comme une marée montante. Que avait-elle fait? Était-ce un jeu solitaire? Un rituel de masochisme pour exorciser la rupture avec Lucas? Ou pire, un piège tendu pour moi? Cette belle-mère qu'elle avait surprise à la fixer trop longtemps dans les miroirs de la salle de bain, à rougir devant ses rires complices lors des dîners familiaux. Les réponses se bousculaient dans ma tête comme des vagues furieuses, mais aucune ne parvenait à étouffer la chaleur qui montait en moi. Cette trahison viscérale de mon propre corps qui se rappelait soudainement des nuits solitaires où, sous les couvertures, j'avais fantasmé sur des courbes féminines, sur des lèvres douces et des murmures en français ancien. Je m'agenouillai au bord du lit, mes doigts tremblants effleurant le nœud de l'écharpe. Élise. Qu'est-ce que... Pourquoi? Balbutiai-je. Ma voix rauque d'un accent bordelais que je n'avais pas entendu depuis des lustres. Elle ne répondit pas immédiatement. Au lieu de cela, elle arqua le dos, pressant son corps contre le tissu tendu. Et un gémissement bas s'échappa de ses lèvres. Un son si primal qu'il résonna dans mes os comme un appel ancestral. Parce que je ne peux plus prétendre. Claire. Parce que chaque fois que tu me regardes, je sens que tu le sais déjà. Aide-moi. Ou pars. Mais ne me laisse pas comme ça. Ces mots furent le déclencheur. Dans un tourbillon de panique et de désir, je dénouai l'écharpe, libérant ses poignets marqués de rougeur légère. Et elle se redressa d'un bond, ses bras s'enroulant autour de mon cou avec une force surprenante. Nos corps se heurtèrent, poitrine contre poitrine. Et je sentis la fermeté de ses seins contre les miens, la chaleur de sa peau traversant le fin coton de ma blouse. Ses lèvres cherchèrent les miennes dans l'ombre, hésitantes d'abord, puis affamées. Et je cédai. Cédai à ce baiser qui goûtait le sel des larmes et le vin des interdits. Sa langue, agile comme celle d'une poétesse récitant Rimbaud, explora ma bouche avec une urgence qui me fit fondre. Mes mains glissant malgré moi sur ses hanches, traçant les contours de ce corps que j'avais tant désiré en secret. Nous tombâmes ensemble sur le lit. Un enchevêtrement de membres et de souffles courts. Et pendant ce qui sembla une éternité,
Le monde extérieur la scène en contrebas. Les klaxons lointains. Les fantômes d'Antoine s'effaça. Élise était un feu d'artifice. Ses ongles griffant mon dos à travers le tissu. Ses murmures en français chuchotés contre mon oreille, je t'aime depuis le premier jour. Claire. Pas comme une fille. Mais comme une femme qui brûle pour une autre. Je répondis par des caresses maladroites. Explorant la douceur de son ventre. La courbe de ses cuisses. Redécouvrant en moi cette part lesbienne que j'avais enterrée sous des années de conventions hétéronormées. De mariages arrangés par la société. Mais la passion. Cette bête vorace. Ne dure qu'un instant avant que la réalité ne referme ses griffes. Lorsque nous reprîmes notre souffle. Allongés côte à côte dans les draps humides. Élise posa sa tête sur mon épaule. Et les larmes recommencèrent à couler. Chaudes sur ma peau. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Murmura-t-elle. Sa voix brisée par la peur. Je n'avais pas de réponse. Seulement la certitude que ce quelque chose d'inattendu avait fissuré à jamais la façade de notre vie. Paris. Avec ses cafés bondés et ses parcs amoureux. Nous jugerait-il? Ou pire. Nous-mêmes. Dans le miroir impitoyable de nos consciences. Les jours suivants furent un kaléidoscope de mensonges et de regards volés. Par le jour. Nous jouions les rôles, moi. La belle-mère attentionnée préparant des croissants frais pour le petit déjeuner. Elle. La fille studieuse rentrant de la Sorbonne avec des notes sur Proust dans son sac. Mais la nuit. Dans l'appartement silencieux. Nos corps se retrouvaient en secret. Dans sa chambre ou la mienne. Explorant les territoires interdits avec une ferveur qui frôlait la destruction. Élise était une amante exigeante. Ses mains sachant exactement où appuyer pour faire jaillir des gémissements que je ne me connaissais pas. Ses lèvres traçant des poèmes sur ma peau comme si j'étais une toile vierge. Et moi. Claire. Je me perdais en elle. Dans cette jeunesse ardente qui ravivait mes propres feux éteints. Me rappelant que l'amour. Vrai. Ne connaît pas de chaîne familiale. Pourtant. Le drama s'insinuait. Sournois comme la brume sur la Seine. Lucas. L'ex. Refit surface un soir. Ivre et suppliant sous nos fenêtres. Hurlant des promesses de retour que Élise ignora depuis le balcon. Serrant ma main dans l'ombre. Mais il avait vu. Ou deviné. Ces messages rageurs sur son téléphone, je sais ce que tu fais avec elle. Salope, semèrent les premières graines de la tempête. Et puis il y avait Sophie. Ma meilleure amie. Une libraire lesbienne assumée du quartier latin. Qui me lança un regard perçant lors d'un apéro au Procope. Claire. Tes yeux brillent d'un feu nouveau. Qui est l'heureuse élue? Je rougis. Bafouiller une excuse sur une nouvelle exposition. Mais son sourire complice me terrifia et si elle apprenait la vérité. Élise. De son côté. Sombrait dans une mélancolie créative. Ses nuits blanches à écrire devinrent des marathons de doute. Où elle me confiait. Lové contre moi. Ses peurs d'être juste une phase. Une rébellion contre la mort de son père. Et si c'était toi qui m'as corrompu? Claire. Toi. Avec ton élégance distante. Tes robes qui moulent tes formes comme une invitation muette. Ces mots me blessaient. Car ils touchaient la plaie ouverte de ma culpabilité, étais-je la séductrice? Ou la victime d'un destin cruel? Nos étreintes. Autrefois pure flamme. Se teintèrent de reproches chuchotés. De silence lourd où l'orgasme cédait la place à des sanglots.
Le point de non-retour survint un vendredi pluvieux. Lors d'une fête d'anniversaire pour la sœur d'Antoine. À Versailles. La famille au complet tante bavarde. Oncle bedonnant nous entourait dans le salon aux dorures fanées. Toast au foie gras et champagne millésimé coulant à flots. Élise. Vêtue d'une robe noire moulante qui soulignait sa silhouette élancée. Ne me quittez pas des yeux. Ses regards comme des flèches empoisonnées. Sous la table. Sa main effleura ma cuisse. Un geste osé qui me fit sursauter. Renversant mon verre de Sancerre sur la nappe brodée. Les rires fusèrent. Mais tante Marguerite, avec son nez aiguisé de commère lyonnaise, plissa les yeux, Claire. Ma chère. Tu sembles distraite. Et toi, Élise? Depuis quand portes-tu du Chanel? Ça ne te ressemble pas. La soirée dégénéra en un cauchemar feutré. Élise, un peu grise, s'éclipsa dans les jardins sombres du château. Et je la suivis. Le cœur battant la chamade sous la pluie battante. Près d'une fontaine moussa. Elle se tourna vers moi. Les cheveux plaqués sur son visage comme un masque tragique. Je ne peux plus. Claire. Cette comédie me tue. Dis-leur. Ou je le fais. Ces mots étaient un ultimatum. Chargé de cette passion latine qui rend les Français si imprévisibles. Je l'attrapai par les épaules. La secouai doucement, tu sais ce que ça signifierait. Le scandale. La famille brisée. Moi chassée comme une paria de cette ville qui m'a tout donné. Elle se dégagea. Les yeux flamboyants, et moi. Je suis quoi pour toi? Un secret de chambre à coucher. Une façon de défier la mort d'un mort. Nous nous embrassâmes là. Sous l'averse. Un baiser furieux. Désespéré. Où la pluie se mêla à nos larmes. Nos corps pressés l'un contre l'autre comme pour fusionner et effacer les barrières. Mais des phares trouèrent la nuit, la voiture de tante Marguerite. Qui nous surprit enlacés. Silhouette spectrale dans la lumière crue. Le cri qu'elle poussa, un hurlement de vierge effarouchée résonna dans les allées de buis taillés. Et le monde s'effondra. Les semaines qui suivirent furent un tourbillon de confrontations. Antoine hantait nos nuits comme un spectre. Ses photos sur les murs nous accusaient en silence. La famille se liga, appel larmoyant de Lyon. Lettre rageuse de cousin bordelais. Et tante Marguerite. Reine autoproclamée du scandale. Menaçant de nous déshériter comme si l'argent pouvait racheter l'honneur souillé. Élise. Brisée. Tenta de fuir à Marseille chez une amie artiste. Mais je la rattrapai à la gare de Lyon. Nos valises abandonnées sur le quai bondé. Nos corps se retrouvant dans un compartiment vide. Où l'amour reprit le dessus dans une étreinte frénétique. Bercé par le cliquetis des rails. Pourtant, la drama culmina en une nuit d'hiver glacial. Quand Lucas, rongé par la jalousie, posta sur Instagram une photo volée nous deux. Enlacés au Procope. Légendé d'un inceste parisien. Famille dysfonctionnelle. Le buzz fut immédiat, article dans Le Monde. Tweets viraux. Et notre appartement devint un cirque de journalistes aux aguets. Élise. Effondrée sur le canapé Voltaire. Hurla sa douleur, c'est fini. Claire. On nous a volé notre intimité. Je la serrai contre moi. Sentant son corps trembler. Et pour la première fois, je pleurais avec elle. Libérant les torrents refoulés de ces mois de mensonges. Mais dans cette vallée de l'ombre,
Une lumière perça, Sophie, ma confidente, frappa à la porte un matin enneigé. Un bouquet de roses blanches à la main. Je l'ai toujours su. Claire. Et je vous soutiens. L'amour, en France, n'est pas un crime. C'est une révolution. Avec elle, nous formâmes un trio improbable, atelier d'écriture pour Élise. Thérapie de couple pour nous. Et des soirées où nous parlions de Virginia Woolf. De Colette. De ces femmes qui avaient osé aimer au-delà des normes. La famille se fissura. Mais quelques fissures laissèrent passer la compréhension, une cousine lesbienne oubliée. Un oncle progressiste qui envoya une carte, l'amour est rare. Protégez-le. Au printemps. Quand les cerisiers du Luxembourg fleurirent en un nuage rose. Élise et moi marchâmes main dans la main le long de la Seine. Ignorant les regards curieux. Elle avait publié son premier roman, un semi-autobiographique sur une belle fille et sa belle-mère dansant sur le fil du désir. Acclamée par la critique pour sa crudité émotionnelle. Moi. J'organisais une expo sur l'art queer. Des toiles de Romaine Brox côtoyant des photos contemporaines de couples comme le nôtre. La kermesse du scandale s'estompa, laissant place à une paix chèrement acquise. Aujourd'hui, 2 ans plus tard, nous vivons à Montmartre, dans un atelier baigné de lumière, où Élise écrit et où je peins des nus inspirés de son corps. Notre amour, forgé dans le feu du drame, est une tapisserie de cicatrices et de joie. Un témoignage que l'inattendu peut guérir autant qu'il blesse. Et quand je repense à cette nuit dans sa chambre, je souris, c'était le début. Non de la fin, mais d'une vie vraie. Où 2 femmes françaises, liées par le sang et le désir, ont choisi l'humanité sur les conventions.